Therepo cikloni phaing koresir keparni sumindara dang pialong Christian anim ke kroy tum kachiki hempu Jisu Kristo phan anong ke pathe jia phan Palm Sunday ke talonarni along pachiton dunsi Tekelangjun Aro long ta longkre trok aChurch atum Chingrumsi gari motor ke pache jengpen arnama phan anong pathe ponsi Palm Sunday ke talon dun alang ni tumahin pen Palm Sunday ke talon pon alam the ke than pon ke Jisu Kristo Jerusalem arong supi nang ke lurahut alang ni phan anong ke pathe pen armu ka cheng pon aprukimu ing thum ponsi non puanta lapuson arnama phan anong ke pathe je phansi nang talon bom bang bom lo pusi than pon lapen hosana polam the lake arnama nong pathe nang po phan lo bangso lam lake Greek alam pensi dang lo puta than pon Bangso Palm Sunday ke talon pon je phan Zion Believer Eastern Church along Chingrumsi humparohini sosia gari pache jeng ponsi malongari nopak langso Tekelangjun hithian nang pachiklosi dhentaghat mondoli pathua klam an palesi puthot langlisong Baptist Church an palesi arnam kardo mamai padu pondera pisi mithang mondoli along chipali thulo United Christian Forum Tekelangjun Unit a President David Rongchihon, Secretary Pastor Pandov Timong, Treasurer Raju Ronghang, BEC Reverend Father Hemari Teronatum Pendanglo, United Christian Fellowship Tekelangjun, Unite Klembang Pubang Piatum Pen, Cherap Chitu Ponsi Mesen Pen Palm Sunday Ketalon Pachun Ponlo. Tekelangjun UCF pension itum da kepatiripi pension monduli trade truck ani itum Chingrum la da itum Palm Sunday arnam anong kapathe te Jisu Jerusalem long kilu tu bangsa te long ke dun itum recho te apara recho po man ki ho sarni itum acheton nam sepini Palm Sunday procession tam itum rang la da interdenomination Catholic te Baptist te AG te lakan kaprek anpan itum Chingrum Mesen arnam anong pakelang Christian atum akinang sot lake sutli porop si litum irlo lasu sutli porop atheke hello Jisu Kristo halabangso alang likechipi bihekpen gadha thak inisi muni tum api aprang labangso sutli ongsi hangsi pulo hasana dawid asupu empowerment pen kewang bang ahirjumi athenglopu anu tinta labangso sutli otsi arnama phan anong pethisi pirthe adang muniratum anta lapen kadu kawe inglong arlo kedo lapen muniratum Christian atum anke pini labang suarni talon ponsi anong pethe ponlo la hello pini karbi Christian atum interdenomination kono khayat do ana Christian atum Dong mukak pen sem singti carbing long life